A continuación presentaremos un análisis de la película Una buena receta a partir de un enfoque de comportamiento organizacional. Primero, empezaremos definiendo cuáles son los personajes principales. Entre ellos se encuentran Adam, Tony, Helen, Michelle y David. Primero, iniciaremos caracterizando al personaje de Adam Jones. En este caso, él es un personaje soltero, es reconocido mundialmente por ser un gran chef, inteligente, serio, perfeccionista, experimentado, le teme al fracaso y además es muy creativo. Él es el chef en jefe. También podemos destacar sus valores, cualidades y defectos, como ser egocéntrico, mandón, impaciente, temperamental, perfeccionista, ser un gran líder, ser un organizador, ser cumplido, detallista, creativo y posee un carácter fuerte, propio de una personalidad melancólica y colérica. Por otro lado, encontramos a Tony Valerdi. En este caso, él es el administrador del restaurante. Él es soltero, pasional, establece sus metas, además de ser un gran amigo, leal, motivador, organizador, comprensivo, entusiasta y ser a veces un poco frágil. También podemos destacar diferentes cualidades de una personalidad flemática y colérica, tales como son paciente, relajado, compasivo, impotente, explosivo, líder nato, detallista, motivador. Contrastando las personalidades de estos dos principales personajes está Helen, que es madre soltera, empática, impaciente, organizada. Ella resuelve problemas, es analista, enfocada, creativa, amorosa y posee un carácter fuerte. Ella es la sous chef número 1. Entre sus principales valores y características podemos evidenciar que ella es un poco egocéntrica, mandona, impaciente, temperamental, perfeccionista, detallista, creativa y compasiva, propios de una combinación entre tres personalidades, melancólica, colérica y flemática. Y por supuesto no podemos olvidar al antagonista de esta historia, Michelle, que en este caso es callado, mediador, calmado, temperamental, vengativo, toma su tiempo para hacer las cosas, pulido, manipulador, disciplinado. Él es el sous chef número 2. Sin embargo, hay características que podemos resaltar como grupo de este personaje. Él es paciente, mandón, temperamental, organizador, vengativo, posee un carácter también fuerte como Adam, Tony y Helen, y es demasiado relajado en su trabajo, propios de una personalidad colérica. Y por último y menos importante, podemos hablar del sucesor de Adam, David. Entre sus características y cualidades está que él es un novato apenas, tiene una relación, es crítico, es callado, motivador, audaz, puntual, respetuoso y controla bien sus emociones. En este caso él es amable, compasivo, paciente, controla bien sus emociones, es perfeccionista al igual que Adam, cumplido, pero tiene un grave proceso de falta de confianza. Es relevante mencionar algunos de los personajes secundarios más importantes y relevantes para el desarrollo de esta película. Primero, Montgomery Reese, quien fue uno de los mejores amigos de Adam cuando trabajaban en el restaurante de Jean-Luc. Max, que fue uno de los cocineros y amigos de Adam, el cual es considerado un excelente chef. Jean-Luc, su mentor, quien lo acompañó en todo su proceso de formación. Y por último, Anne-Marie, quien fue la novia de Adam y a través de sus apariciones a lo largo de la película, nos deja ver cómo era Adam en sus inicios. Caractericemos la cultura y el clima organizacional en el restaurante. En cuanto a las características del restaurante, está conformado por 30 a 40 personas de diferentes nacionalidades, distribuidos entre hombres y mujeres. En cocina se nota mayoría de hombres que de mujeres, por ello se ve un ambiente pesado, brusco, hasta vulgar. Mientras que en la parte administrativa hay más mujeres que hombres, por ello hay un clima laboral más controlado, se denota calma, tranquilidad, trabajo en equipo y buena comunicación, características que se ven opacadas en la cocina. Además, podemos analizar varios factores a la hora de revisar cómo es el clima organizacional dentro de la película. Tiene un espacio bien acondicionado, se ve una cocina bien equipada y agradable, en la que cada quien puede realizar sus labores designadas. Las áreas están bien organizadas, cada uno tiene pulcritud en su área de trabajo,
También el trato del chef hacia los demás es fuerte, ya que se trata de una cocina. Se fomenta la disciplina. Hay una buena relación entre los empleados, ya que varios se conocen hace mucho tiempo. Por ello son amigos, y se podría decir que hasta familia. Y se denota un sobrecargo de trabajo. Esto genera estrés y cansancio en los trabajadores. En cuanto a los factores motivacionales, encontramos las estrellas Michelin. Es el gran sueño de Adam después de pasar por una etapa oscura de drogadicción y fiestas, lo cual le permite recompensarse y superarse mediante el liderazgo del restaurante. También el aprendizaje. Adam aprende a dejar de ser una persona arrogante y entiende que no todo en la vida es gloria y perfección. Lo logra gracias al apoyo de sus trabajadores y amigos, en especial de Tony. Y por último, la familia. Al iniciar la travesía de superación y organización de la vida de Adam, se puede concluir que aprendió de sus errores, guiando a sus trabajadores y fomentando el trabajo en equipo. Y poco a poco, cada uno de ellos, siendo amigos desde hace mucho tiempo, terminó convirtiéndose en una familia. Como primer ejemplo, tenemos que aparece Max, que tenía problemas de ira. Por ello fue arrestado, ya que atacó a uno de sus empleados por servir mal un plato de pescado. Mientras que al final de la película ayuda a David a emplatar el pescado de la mejor manera, evidenciando su cambio. Adam Jones, después de tener un mal día en el restaurante, le grita a todos sus trabajadores, pero mayormente a Helen, que es su sous-chef. Por consecuencia, ella renuncia, para que luego Tony vaya a buscarla, para persuadirla y que ésta vuelva a trabajar con Adam. A pesar de todo, ella vuelve a trabajar y decide ayudar a Adam a mejorar sus técnicas de cocina, volviéndose así una pareja inseparable tanto dentro como fuera de la cocina. Finalmente, como recomendación, tenemos que deberían mejorar su ambiente laboral. Si bien es cierto que para ser chef es necesario ser disciplinado y mandón, pero también es necesario medir sus palabras y comportamiento, ya que muchas personas no funcionan con este trato. La presión que ejerce el chef sobre sus trabajadores los puede llevar a tener altercados y enfrentamientos entre trabajadores y directivos.